zot tou e bienveni se matin dan laprezans de Die. Mo bien kontan mo retrouv zot e mo krwar ki zot finn pas enn bonn semenn. Alelouya, Zezi bien kontan zot, fode pa zot bliye sa. Ok? Alor, e an retour, nou, nou kontan li. Ki zot dir? Alor, se matin, mersi Segner, les nou ekout laparol de Die. Si mo ena enn tit pou donn a set ansegnman ki mo pou aport zot, aprann konn Bondie. Apprendre à connaître Dieu. Nou bizin aprann konn Bondie. Aprann viv avek Lesegner. Aprann konn li. Alor, si ou aprann konn Bondie, alor ou pou konn boukou bann bon kiksoz, ou plito ou pou konn viktwar, ebien, lape, lazwa. Me fode nou ena sa dezir la dan nou leker. Alor, ou pou ouver ou Labib avek mwa dan Levanzil selon Zan, le sapit 14, me avan mo dir ou le verse ki nou pou lir, nou pou rann gras a Die pou laparol de Die. Zot pou repet apre mwa set priyer de tou zot leker. Zot repet apre mwa, zot dir: Segner, mo dir twa mersi pou to parol. Se matin, to pou koz avek mwa pou mo dibien, pou mo progre, pou mo ledifikasion, e to parol, li pa pou retourn a twa san zefe, li pou fer so travay dan mo lavi, parski mo leker, se enn bon terin. To finn rasiet mwa, le san de Zezi, li lor mo lavi. Mersi Segner. Mo pe mars dan lasante divinn, mo pe prospere a tou zegar. Segner, rann mwa konsian de to prezans plis ki tou kiksoz. Mersi Segner, nou konfese ki nou pe grandi, nou pe miltipliye an nonb, nou pe vinn tre pwisan dan Lil Moris. Segner, tou seki to pou fer, a twa sel swa laglwar. Mersi Segner. Amen. Sapit 14, verse 21, dan Zan, le sapit 14, le verse 21, mo pe lir. Celui qui a mes commandements et qui les garde, c'est celui qui m'aime. Et celui qui m'aime sera aimé de mon Père. Je l'aimerai et je me ferai connaître à lui. Zot finn trouv sa dan zot Labib la? An angle, li met mo pou revel mwa dan lavi sa kikenn la. Ok? Alor, Die anvi revel limem dan nou lavi, oubien Bondie anvi ki nou konn li. Dakor? Alor, e pa konn Bondie, bann frer, bann ser, li pa pou bon pou ou, sirtou kom enn anfan de Die. Si ou pa konn Lesegner kouma bizin konn li, alor, li napa pou bon pou ou lamars avek Die. Li napa pou bon pou ou progre. Ofe, ou pa pou mem progrese. Ok? Me bann frer, bann ser, apprendre à connaître Dieu, li pou enn gran benefis, gran benediksion dan ou lavi. Alor, enn leker aswafe pou amenn ou konn Lesegner. Dakor? Ou bizin ena sa dezir la. Ou bizin ena sa laswafman la dan ou leker. Pou konn selwi ki finn apel ou, selwi ki'nn mor pou ou lor lakrwa, ki'nn vers tou so disan, pou konn sa kikenn ki avan ou ne, li'nn fini prepar ou sali, li'nn fini prepar ou gerizon, alor nou bizin aprann konn sa kikenn la. Dakor? E Labib dir nou sa kikenn la, se Zezi. Li, li pe soutenir tou kiksoz par so parol pwisant, tou kiksoz finn et kree par li e pou li, ou bizin aprann konn li. Dakor? Alor, si ou anvi reisi dan ou lavi, alor ou bizin aprann konn li. Si, ebien, ou anvi progrese dan ou lavi, ou bizin aprann konn Zezi. Ou bizin aprann, ebien, dekouver seki li ete reelman pou ou. Sinon, bann frer, bann ser, kouma mo abitie dir, li pou koz enn febles dan ou lavi. Labib, bann frer, bann ser, ebien, kan nou lir Labib, nou pou trouve ki Bondie, li revel limem dan lavi bann kikenn, sirtou bann kikenn ki zot leker ti enn leker dispoze. Kwaki zot ti dan lignorans, me zot ti ena enn leker pou Bondie. Bondie konn bann leker. Eski zot la mem la? Bondie konn ou leker, Bondie konn mo leker. E kouma mo ti dir, akoz sa ou la, parski Bondie li konn deza ou leker. Li ti kone ki ou pou resevwar so parol. Li ti kone ki ou pou donn ou leker a li. Alor, mo bann frer, mo bann ser, e apprendre à connaître Dieu. Nou bizin aprann konn Bondie. Alor, li kapav arive dan lavi enn kikenn, ena enn lonksion dan so lavi, li pe sas demon, li pe geri lemalad, ok, nou apel sa enn lonksion pou le minister, ok, Me li kapav ena Lespri Bondie dan so lavi, e li kapav ne de nouvo, li vinn enn anfan de Die, me li pa konn ase lor Bondie. Zot pe konpran mwa la? Alor, mo pou donn ou omwin de lexanp dan laparol de Die pou fer ou konpran. E mo redir, enn kikenn kapav pe sas demon, pe geri lemalad, li kapav pe exers enn minister ou li kapav finn ne de nouvo, pe mars avek Die, li kapav finn resevwar bann don di Sintespri, me li pa konn ase lor Bondie. Alor, bann frer, bann ser, se sa ki koz enn febles dan legliz, dan lavi bann kretien, kot la, zot ankor pe domine par lemond, par lepese, oubien par lakrint, par bann kiksoz ki vinn di diab, kan tandis, si zot ti aprann konn Bondie, mersi Segner, zot ti pou viv enn lavi trionfant. Mintnan, bann frer, bann ser, kan nou pran lexanp, par exanp, nou pran lexanp de Toma. Alor, bann frer, bann ser, Toma, ebien, li ti enn kikenn ki finn resevwar lonksion de Die, sas demon, geri lemalad, trouv bann mor resisite. E ki li pa'nn trouve sa Toma la, enn kikenn dan letonbo pandan 4 zour, inn dekonpoze. Hein? Sa kikenn la retourn a lavi par lapwisans de Die. Alor, bann frer, bann ser, ki Toma napa finn trouve avek so lizie pandan ki Zezi pe exers so minister lor later? Li'nn trouv Zezi miltipliye dipin e pwason. Li'nn trouv Zezi nouri 5000 om, san konte lefam e lezanfan. Li'nn trouv Zezi mars lor delo. Li'nn trouv Zezi, ebien, resisit Lazar, geri bann lepre, ouver lizie bann aveg. Me pourtan, sa Toma la, bann frer, bann ser, apre ki Zezi finn mor, li'nn fini resisite, bann la dir, "Toma, Zezi finn resisite." Li pa le krwar. Li pa zis doute, me li refiz pou krwar, seki Labib apel inkredilite. E pourtan, li'nn resevwar lonksion, li'nn trouv Zezi a lev. Li pa ti ankor kone avek kisannla li pe marse. Zot pe konpran mwa la? Li pa ti ankor kone, bann frer, bann ser, kisannla ki finn apel li. Malerezman, ebien, li ankor koumsa dan lemond kretien. Ena boukou kretien pe mars avek Lesegner, me zot pa ankor dekouver reelman. Akoz samem ou bizin aprann konn Bondie. Ou bizin aprann viv avek li. Ou bizin aprann dekouver seki reelman li ete pou ou. E ou pa kapav konn Zezi par lezot mwayin. Ebien, bann frer, bann ser, lekol pena pouvwar. Mintnan, lekol, li inportan. Me mo pa pe dir sa dan enn move fason, me li pena pouvwar pou revel ou Die. Bondie, li revel limem dan lavi bann kikenn ki zot leker aswafe. Eski zot pe konpran mwa la? Fer letour lemond, li pa pou revel ou Die. Se Bondie ki revel limem. Si Bondie pa revel limem dan lavi enn kikenn, sa kikenn la pa pou konn Bondie. Me Bondie, li revel limem dan lavi bann kikenn ki zot leker aswafe. Eski zot pe konpran mwa la? Si pena sa laswafman la, bann frer, bann ser, ebien, ou lavi spiritiel, ou lamars avek Die, li pa dan enn bon leta. Bizin enn laswafman dan ou leker pou mars avek Die, pou konn sa Bondie la, pou priye. Si sa laswafman la, bann frer, bann ser, li nepli existe, la, li napa bon la. Eski zot pe konpran mwa la? Alor, bizin ena sa laswafman la. Nou trouv Toma, inn sas demon, geri lemalad, resevwar lonksion, trouv Zezi miltipliye dipin, pwason, mars lor delo, resisit Lazar pandan 4 zour pe dekonpoze dan letonbo. Nou trouv Zezi, ebien, finn fer boukou mirak e Toma finn temwin de sa bann mirak la. Me bann frer, bann ser, Toma pa ti ankor kone, ebien, kisannla ki'nn apel li e avek kisannla ki li pe marse. Kan Labib dir nou kan Zezi finn mor e li finn resisite, Toma refiz pou krwar. Li pa le krwar ki Zezi, ebien, limem larezireksion e lavi. Pourtan, kan Zezi ti pe koz avek Mart, Toma ti la, bann disip ti la, Zezi dir, "Je suis, ebien, la résurrection et la vie." Eski zot la mem la? Momem sa larezireksion e lavi. Pourtan, Zezi finn fini dir zot sa. Pourtan, Zezi finn dir, "Mo pou soufer ant leme de bann peser, zot pou touy mwa e lor trwaziem zour, mo pou resisite." Toma refiz pou krwar ladan. Li napa le krwar ladan, Toma. Nou trouv enn deziem disip ki ti mars avek Zezi, ki apel Zida. Labib dir nou koumsa, li fer komers avek Zezi, ki vedir li pa ti dekouver seki Zezi ete. Li pe al vann Zezi, li. Zot pe konpran mwa la? Li pe fer komers avek Zezi. E pourtan, bann frer, bann ser, li trouv Zezi pe sas demon, li trouv Zezi pe ansegn laparol de Die. Ki arive? So lizie ti ferme. Les Bondie ouver nou lizie, bann frer, bann ser. Zot la mem la? E sela, li tre inportan, bann frer, bann ser, sirtou dan ler ki nou pe viv, ou pa kapav, ebien, ena enn lizie ferme lor Bondie. Ou pa kapav les lemond vwal ou lintelizans. Ou pa kapav les bann demon vwal ou lintelizans. Labib dir nou, le dieu de ce siècle finn avegle lintelizans bann dimoun, pou zot napa trouv Levanzil, laglwar de Levanzil, pou zot napa trouv Levanzil briye, pou zot pa trouv sa laglwar ki ena dan Levanzil la. Lediab inn avegle zot lintelizans. Me fode pa li koumsa pou mwa ek pou ou. Eski zot la mem la? Die ena pouvwar pou ouver lizie. Die ena pouvwar pou revel li. Se Bondie ki revel li. Mersi Segner. Pena okenn lezot mwayin. Se Bondie. Bizin ena bann kiksoz ki atir li dan nou lavi. Bizin ena enn leker aswafe ki atir li dan nou lavi, ki permet limem pou revel li dan nou lavi. Eski zot pe konpran mwa la? Alor Zida, li'nn trouv Zezi sas demon. Mem zafer ki Toma, ebien, inn trouve. Miltipliye dipin, pwason, bann frer, bann ser. Me malerezman, Zida, li pans enn lot panse lor Zezi parski, ebien, pou li, Zezi kapav gagn boukou kas avek li, les mwa al vann li. Bann frer, bann ser, ebien, li pa'nn trouve kouma Zezi li ete reelman. Eski zot la mem la? Zot la mem la? Enn vre lavi, enn vre lavi dadorasion, bann frer, bann ser, li pou vini kan ou ariv dekouver seki Zezi li ete reelman. Zot la mem la? Si ou pa dekouver Zezi reelman, ladorasion li pou vinn enn sanblan dan ou lavi. Kouma ou kapav ador kikenn ki ou pa kone? Ou ador kikenn ki ou kone. Kan ou dekouver so pwisans, so lamour, so grander, bann frer, bann ser, ou leker, otomatikman, li flesi devan sa kikenn la, e ou pou ador li, ou. Zot pe konpran mwa la? Sinon, lavi dadorasion oubien de louanz, ebien, li pou vinn tou sinpleman, ebien, enn zafer, koumsi dir, de routinn, de tradisionel ki ou pe fer. Vre lavi dadorasion, li koumans, bann frer, bann ser, kan ou gagn revelasion, kan ou trouv Bondie inn revel limem dan ou lavi, kan ou dekouver seki reelman li ete. Mersi Segner. Parey kouma Zan, bann frer, bann ser, kan li gagn vizion de Zezi dan Apokalips, li tonbe kouma enn kikenn mor o pie de Zezi. Zot la mem la? Li prosterne devan Zezi. Alelouya. Mersi Segner. Ena boukou leker pa ankor prosterne devan Zezi. Ena boukou leker pa ankor prosterne devan Zezi. Les mo dir li pli kler, ena boukou leker dan sa lasal la pa ankor et prosterne devan Zezi. Me sa leker la pou et prosterne devan Zezi kan ou kone seki li ete reelman. Eski zot la mem la? Kan ou kone seki li ete reelman. Mersi Segner. Li pou vinn otomatik dan ou lavi. Sa leker la, li pou flesi devan Lesegner. Pa pou ena okenn rezistans. Mo donn ou kelke lexanp, bann frer, bann ser, pou rann pli detay, pou rann an pli gran detay seki mo pe dir konsernan enn vre lavi dadorasion, li koumans kan nou konn Zezi. Alelouya. Kan ou lir, bann frer, bann ser, dan Zan le sapit 4, nou trouv enn fam, lafam samaritenn, ki vinn kot enn pwi midi pou vinn ranpli delo. Li pa ti le zwenn okenn lezot madam. Ok? Parski so lavi pa ti korek. Ok? Li ti gagn onte. Li pa kapav sanz so lavi par limem. Alor li vini kan lepwi li lib. Li pa zwenn personn. Me sa zour la, Zezi pe atann li. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Zezi pe atann li. Zezi pa ti anvi anbaras sa madam la. Li debaras so bann disip. Li avoy 12 disip pou al aste manze pou li. Zis sinpleman pou debaras so bann disip. Pou li kapav gagn rankont avek sa madam la, parski li pa le anbaras sa madam la. Mersi Segner. Alelouya. Parski devan bann lezot disip, madam la pa pou santi li lib pou li koze. E Labib dir nou koumsa, Zezi koumans koz avek sa madam la. Dir, "Madam, donn mwa inpe delo mo bwar." Madam la dir, "Be, twa, to enn Zwif, mwa, mo enn Samaritenn, pena okenn rapor ant nou." Dakor? Lerla Zezi koumans koz avek sa madam la, dir, "Si to ti kone kisannla ki pe demann twa delo pou bwar, tomem to ti pou demann li delo lavi, ou plito tomem to ti pou demann li delo, li ti pou donn twa delo lavi pou to bwar. To pa ti pou regagn swaf ankor. To pa ti pou swaf, ebien, lemond pou satisfer ton nam." Parski sa madam la, so leker pa ti satisfe. Malgre ki, ebien, avek enn bolom, de bolom, trwa bolom, kat bolom, sink, sis, so leker pa satisfe. Akoz sa, Zezi dir, "Si mo donn twa sa delo la, delo lavi, to leker pou et satisfe." Madam la dir, "Apre, de trwa konversasion, ou plito de trwa parol ki Zezi finn dir set fam. Alor, bann frer, bann ser, sa madam la dir, sa madam la, so vwal koumans anleve. Li dir, "Mo trouve ki to enn profet." Zot pe konpran mwa la? Avan ki madam la pe dir li, madam la, "Twa, to enn Zwif, twa. Pena okenn rapor ant mwa e twa." E bann frer, bann ser, amezir ki Zezi koze, akoz sa, bann frer, bann ser, ena enn kominion avek Lesegner. Amezir ki li koz ar ou, ou pou dekouver li. Amezir ki li koz ar ou, li pou revel limem dan ou lavi. Bien souvan, nou pa les Bondie koz ar nou, parski nou pena letan. Lezot pran tro boukou plas dan nou lavi. Telefonn e lezot kiksoz, parfwa bann konversasion initil. Dakor? Me les Zezi koz ar ou. Amezir ki li koz ar ou, li pou revel limem dan ou lavi. Amezir ki li koz ar ou, ebien, ou pou dekouver seki li ete reelman. Eski zot la mem la? Alor, bann frer, bann ser, set fam, li nepli dir Zezi, to enn Zwif. Li dir, "Ah, je vois, mo trouve ki to enn profet." Dakor? E sa madam la, inn rod, ebien, deklar li enn kout reliziez. Labib dir nou koumsa, kan Zezi koz ar li, li al dekouver ki Zezi, li enn profet. Set fam, ebien, li rod deklar li enn kikenn reliziez. Li dir li koumsa, "Ey, nou, nou bann papa dir nou, nou bizin al ador lor montagn, me twa, ebien, bann Zwif dir, nou bizin al Zerizalem." Me bann frer, bann ser, Zezi dir, ler finn vini. Eski zot la mem la? Kot bann vre adorater, zot pa pou ador Bondie ni lor montagn, ni a Zerizalem. Zot pou ador Bondie an espri e an verite. Eski zot la mem la? Bien, bann frer, bann ser, set fam, so lizie pli ouver, li dir, "Be, mo'nn trouv Lemesi, selwi ki Bondie finn anvwaye." E set fam ki ti pe kasiet so leker, so lavi, pa ti anvi zwenn personn, set fam vinn enn linstriman pou sov enn lavil dan Lasamari. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Fek la, li ti enn fam pesheres, pe nwaye dan so pese. Fek la, li ti enn fam ki pe koule dan so pese. Me enn rankont avek Zezi fer li vinn enn evanzelis. Zot la mem la? Bann frer, bann ser, mo pa kone kouma ou lavi ete. Me ena enn laswafman se matin. Ki Lesintespri li kre dan ou leker set aswafman, afin ki ou sers lafas de Zezi e ou trouv Lesegner revel limem dan ou lavi. Mersi Segner. Alelouya. Ebien, bann frer, bann ser, zordi to kapav, aster la to kapav koumsa. Me apre enn revelasion de Zezi dan to lavi, to lavi li sanze, hein? Zot pe konpran mwa la? Apre enn rankont avek Zezi, to lavi li sanze. Li pa posib ou ena enn rankont avek delo, oubien ou rant anba dous, ou mouye. Pa vre? Ou sorti deor, lapli tonbe, ou mouye. Nespa vre? Ou tom dan delo, ou mouye. Me li pa posib ou zwenn Lesegner, nanye pa pase dan ou lavi, ki arive sa? Bann frer, bann ser, fode pa li koumsa. Zot la mem la? Eski ou'nn zwenn li avek enn leker ki dezir so prezans? Eski ou'nn zwenn li avek enn leker aswafe? Eski ou'nn zwenn li, bann frer, bann ser, avek enn dezir dan ou leker pou resevwar enn touse de li? Alor, bann frer, bann ser, set fam, mersi Segner, dan enn kominion, dan enn konversasion avek Zezi, bann frer, bann ser, so lorgey disparet. Mersi Segner, so lavi pesheres disparet. Alelouya. So laswafman et konble. Mersi Segner, so laont disparet, li nepli onte, li nepli anbarase, parski li'nn resevwar kiksoz de Die. Mersi Segner, so lavi finn sanze, bann frer, bann ser, li retourn dan so lavil, bann frer, bann ser, tou enn lavil de Lasamari galoupe al ver Zezi par set fam ki personn pa ti le zwenn e limem li pa ti anvi zwenn personn. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Alelouya. Bien, bann frer, bann ser, les Bondie revel limem dan ou lavi. Aprann konn Bondie. To lavi pou nepli parey. Alelouya. Mersi Segner. Ou pa konn bann timidite, bann laont, bann par isi, par laba ki ena dan ou leker, dan ou lavi, bann limitasion. Me bann frer, bann ser, tousala kapav sanze sa. Zot pe konpran mwa la? Li kapav sanze. Mersi Segner. Parski Zezi li Toupwisan. Alelouya. Mersi Segner. Li le Toupwisan. Alor, mo bann frer, mo bann ser, lafam Samari, li dir, "Mo trouve ki to profet." E kan li al ver, ebien, bann kikenn dan so lavil, mersi Segner, li dir bannla, "Mo'nn zwenn Lemesi, mo'nn rankontre Lemesi. Li'nn dir mwa tou seki ena dan mo lavi." Mersi Segner. Kan Zezi inn devwal lavi set fam, anmemtan li inn sanz lavi set fam. Zot la mem la? Sinon, set fam pa ti pou al ver bann lezot dimoun. Set fam pa ti pou dir bann dimoun, "Mo'nn rankontre Lemesi." Alelouya. Bann frer, bann ser, li merveye sa, kan Lesegner li revel limem dan ou lavi. Mo donn ou enn lot lexanp. Mo pou lir li mintnan, lexanp ki mo pou donn ou. Ouver ou Labib dan Lik, le sapit 2, le verse 26 ziska verse 32, nou pou lir. Il avait été, sa il la, se Simeon, dakor? Divinement averti par le Saint-Esprit qu'il ne mourrait point avant d'avoir vu le Christ du Seigneur, le verset 27. Il vint au temple, poussé par l'Esprit, et comme les parents apportaient le petit enfant, Jésus, pour accomplir à son égard ce qu'ordonnait la loi, le verset 27, il le reçut dans ses bras, bénit Dieu et dit : Maintenant, Seigneur, tu laisses ton serviteur s'en aller en paix, selon ta parole. Verset 30. Car mes yeux ont vu ton salut. 31. Salut que tu as préparé devant tout le peuple, lumière pour éclairer les nations et la gloire d'Israël, ton peuple. Nou lir osi le verset 25. Verset 25. Verset 25. Et voici, il y avait à Jérusalem un homme appelé Siméon. Cet homme était juste et pieux. Il attendait la consolation d'Israël, l'Esprit Saint qui était sur lui. Eski zot finn trouv sa dan zot Labib? Nou res lor le verse 25. Ok, apre sa nou pou kontign bann lezot verse. Labib dir nou ti ena enn om ki ti apel Simeon. Set om, li ti zis, parey kouma nou, nou zis, me nou, nou et zistifie par le san de Zezi. Dakor? Alor, e pie, li ti mars dan lasantifikasion. Il attendait la consolation, li ti pe atann de Die. Zot la mem la? Kan ou atann kiksoz de Die, ou napa pou desi. Zot la mem la? Kifer li finn gagn enn revelasion sur le Christ, set om Simeon? Parski li ti pe atann kiksoz de lapar de Die. Bann frer, bann ser, napa abandonn ou vizion. Zot la mem la? Mem ena bann moman dir dan ou lavi, kontign atann de lapar de Die. Zot pe konpran mwa la? Petet ena sertenn soz ki ou finn atann de lapar de Die, ou pa'nn trouv li akonpli. Me sa pa fer Bondie pas pou enn manter. Zot pe konpran mwa la? Kan mo pa trouv kiksoz arive, mo dir, "Segner, to pena tor twa, parski to parfe." Petet dan mo lavi, sertenn soz ki mo ti bizin aziste, regle. Nou pa kapav blam Bondie. Zot pe konpran mwa la? Si nou atann kouma bizin atann, kouma Simeon ti atann, dan lazistis, dan lapiete, bann frer, bann ser, Die li revel limem dan lavi de Simeon, divinement averti par le Saint-Esprit. Dakor? Le Saint-Esprit averti Simon, fer li kone, donn li revelasion. Mersi Segner. Li al direkteman dan letanp, Simeon. Alelouya. Bann frer, bann ser, kan ou atann de lapar de Die, ou pa pou atann dan vid, si ou atann kouma bizin atann. Dakor? Si ou atann metro la pase taler la la, li pa pou pas ditou. Zot pe konpran mwa la, si kouma ou sorti legliz, devan laport legliz, ou atann metro pase. Me ou pou atann avek ou labouzi rouz, sanz labouzi, li vinn blan, nanye pa pou arive, ou pa pou trouv metro la pase. Zot pe konpran mwa la? Me si ou atann lor lagar metro, sertennman ou pou gagn li. Dakor? Si ou atann Bondie dan bann plas ki pa bizin, ou pa pou trouv li, hein? Si ou atann li dan lafwa, avek enn leker aswafe, avek laperseverans, ou pou trouv li. Zot pe konpran mwa la? Me sinon, bann frer, bann ser, ou pa pou trouv Bondie. Frer, mo pe atann, frer. Si ou atann, ebien, li pa gagn letan pou pas letan avek Die, li pe atann mem li. Ah, mo krwar, mo pe espere. Non, bann frer, bann ser, li pa mars koumsa, sa. Zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Ou ase saz pou atann metro kot bizin atann. Pou atann enn bis, mo kone parfwa bis zot kapav arete andeor bis stop, tousala. Me bann frer, bann ser, enn metro, ebien, li pou aret lor so lagar. Zot pe konpran mwa la? Alor, ena enn plas kot ou atann Bondie. Labib dir nou, set om ki ti zis e pie, li ti pe atann lakonsolasion d'Izrael. E Lesintespri finn met dan so leker, fer li konpran, to napa pou mor twa. Zot pe konpran mwa la, mo bann frer, mo bann ser, li pou sagrin, li pou tris pou nou, si nou mor, nou rat leplan de Die. Zot pe konpran mwa la? Non, bann frer, bann ser, ou bizin refiz sa, Segner, mo napa dakor, mo anvi trouv to plan realize dan mo lavi. Mo anvi trouv seki to'nn prepare pou mwa. Vwala seki Bondie inn prepare pou Simon, seki li trouv, li rankontre Lekris, lakonsolasion d'Izrael. E Labib dir nou koumsa, Lesintespri averti set om, fer li konpran, bann frer, bann ser, ebien, ki li pou trouv Lesegner. E Labib dir nou koumsa, e li resevwar Zezi, kouma Labib dir nou koumsa, divinnman averti par Lesintespri, li rant dan letanp. Kouma li rant dan letanp, li trouv Marie, lamama de Zezi, li trouv Zozef. Labib dir nou koumsa, li pran Zezi dan so lebra. Set om, li pran Zezi dan so lebra. Alelouya. E li koumans profetize. Li ador Bondie. Mersi Segner. To pa pou kapav may Zezi si to pa atann dan so prezans. Ena enn relasion bien intim ki nou kapav pase avek Lesegner. Koumadir nou pe may li. Gloire à Dieu. Enn relasion intim ki petet ou pa ankor dekouver. Lesegner, li invit ou se matin pou experimant sa kominion la avek li. Alelouya. Mo pa kone si pa dan ou relasion avek Die, dan ou moman de louanz, de priyer, d'adorasion. Mersi Segner. Ki ou latitid anver Zezi? Eski Zezi li lwin laba ou isi? Oubien li pre? Mersi Segner. Ou parey kouma Zan, inn pran so latet, ti poz lor lestoma de Zezi. Mersi Segner. E Zezi pa dir, "Tir to latet la do." Zezi pa dir sa. N'est-ce pas vrai? Gloire à Dieu. Seki fer ou konpran, bann frer, bann ser, ena enn relasion avek Zezi ki ou kapav viv. Mersi Segner. Ki vedir pena distans. Parey kouma Zan ti pran so latet, ti poz lor lestoma de Zezi. Parey kouma Simeon, li atrap Lesegner dan so lame. Alelouya, dan so lebra. E li glorifie Die. Enn vre lavi d'adorasion, li koumans, bann frer, bann ser, kan ou dekouver seki Zezi li ete reelman. Sinon, lavi d'adorasion la, bann frer, bann ser, li pa pou ena so valer. Mo sagrin pou dir ou sa. Alelouya. Li pa pou ena so linpak. Li pa pou ena sa linpak la. Nou sipoze kan nou sante, kan nou ador Bondie, nou trouv Lesintespri azir. Nou sipoze kan nou ador Bondie, bann frer, bann ser, parey kouma Pol e Silas dan prizon, zot trouv prizon ebranle. Sa se lalouanz. Sa se ladorasion. Sa se chante les louanges du Seigneur. Nou sipoze, bann frer, bann ser, kouma David, kan li kriye, "Je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis." Kom Zozafat, ki ti pe loue Bondie, Bondie met konfizion dan kan lennmi. Eski li pa merveye sa? Eski ou pa ti a kontan trouv sa arive dan ou lavi? Eski sa bann lexperyans la rezerve selman pou Zozafat, selman pou Pol e Silas, selman pou sertenn personn kom David? Eski nou pa pe servi mem Bondie, nou? Kifer bann la finn trouv rezilta pandan ki zot ador Bondie, pandan ki zot pe loue Bondie, pandan ki zot pe chante les louanges du Seigneur? Kouma zot trouv Bondie met konfizion dan kan lennmi? Zot trouv Bondie, mersi Segner, ebranl fondman de laprizon. Be eski nou pa pe servi mem Bondie, nou? Eski nou pa kapav trouv mem manifestasion dan nou lavi, bann frer, bann ser? Ena bann temwagnaz ki mo finn ekoute pandan ki zot pe ador Bondie. Mersi Segner, lapousier lor tom lor zot. E bann la inn ariv dekouver se pa enn lor, ebien, teres, ki pa existe lor later. Mersi Segner, me ki vinn disiel. Mersi Segner, dimoun geri, dimoun delivre. Eski nou pa kapav viv sa bann lexperyans la, nou bann frer, bann ser? Eski zot la mem la? Eski nou pa kapav experimant laprezans de Die dan enn ot nivo? Bann frer, bann ser, les Bondie sanz nou panse konsernan so prezans. Les Bondie anlev dan nou leker tou bann panse de tradision. Eski zot la mem la? Li tre inportan sela, mo bann frer, mo bann ser. Alelouya. Nou bizin al de gloire en gloire, kouma mo abitie dir. Bizin enn progre dan nou lavi. Alelouya. Mersi Segner, kan mo tann dir mo bann frer, mo bann ser pe pas par bann moman difisil, par bann moman de maladi, konplikasion, soufrans. Bann frer, bann ser, sa li vinn enn fardo lor nou leker. Eski zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Akoz sa, mwa ek zot, nou tou ansam, nou bizin, mersi Segner, ena sa leker la, sa dezir la, ena sa laswafman la, e atann dan laprezans de Die pou trouv Bondie agir. Eski zot la mem la? Mersi Segner. Alelouya. Ebien, bann frer, bann ser, Simeon, li may Zezi, ou plito li pran Zezi dan so lebra e li ador Lesegner e li profetize. Zot la mem la? Mersi Segner. Se la kot bann don spiritiel zot manifeste, dan sa lintimite ki ou ena avek Zezi la. Se sa kot le sirnatirel li opere, dan sa lintimite ki ou ena avek Zezi la. Nou sipoze trouv le soz sirnatirel dan nou lavi. Ala bann mirak ki pou akonpagn bann kikenn ki krwar. Mirak, se enn manifestasion de Die, sa. Se enn kiksoz sirnatirel, sa. Dakor? Kan ena enn mirak, nou tou nou sote, nou pile, ou pe bien fer, ou glorifie Lesegner. Labib mem dir nou, lafoul ti glorifie Zezi pou bann kiksoz gloriez ki Zezi ti pe fer. Li bizin, nou bizin, me bann frer, bann ser, napa etone kan mirak opere. Se kan mirak pa opere ki nou bizin etone. Parski nou sipoze trouv, ebien, mirak akonpagn nou, nespa vre? Ala bann mirak ki pou akonpagn bann kikenn ki'nn krwar. Sanz ou panse lor Bondie. Les Lesintespri ouver ou lintelizans. Les Lesintespri fer ou konn sa Zezi la. E konn Zezi, bann frer, bann ser, vwala seki pou arive, pou ena lemirak ki pou akonpagn ou lavi, bann transformasion. Ebien, bann frer, bann ser, nou anvi konn li parski nou kontan li. Zot la mem la? Nou anvi konn li parski nou kontan li. Alelouya. Kiksoz ki ou kontan, ou anvi kone. Mo anvi kone ankor. Alelouya. Ou anvi pas letan avek kikenn ki ou kontan. Eski zot la mem la? Labib dir nou koumsa, Simeon, li ador Lesegner e li profetize. E tou sela parski li ti pe mars dan lapiete. Li ti enn kikenn zistifie e li ti pe atann avek enn dezir, avek enn leker aswafe. Kan sa dezir la finn akonpli, lerla li dir, "Segner, mo kapav ale mintnan. Mo kapav al dan lape." Eski zot la mem la? Mersi Segner. Enn zour, Labib dir nou koumsa dan Mark, le sapit 8, le verse 24. Labib dir nou koumsa, ti ena enn om ki ti aveg. Zezi priye pou set om. Ok? Lerla Zezi dir li, "To pe trouve?" Li dir, "Wi, Segner, mo pe trouve. Me mo pe trouv dimoun kouma pie." Zezi pa kit dimoun la koumsa mem, li ale. Li dir, "Non, non, to pa kapav trouv dimoun kouma pie. To bizin trouv dimoun kouma dimoun." Zot la mem la? Boukou dimoun, boukou kretien pa pe trouv Zezi kouma bizin trouve. Dakor? Zot trouv li kouma enn ponpie. Dakor? Zot trouv li kouma enn kikenn ki kalme tanpet dan zot lavi selman. Se sel fason ki zot trouv Zezi. Oubien zot trouv li kouma enn stepne. Kan larou plat, lerla zot bizin li. Non, bann frer, bann ser. Zezi priye pou set om. Dir, "Non, to pa kapav trouv lezom kouma bann pie." Dakor? To pa kapav trouv Zezi kouma enn stepne. Zis kan ena problem, lerla to trouv li. Oubien zis kan ena dife, lerla to apel ponpie. Non. Zezi, li Lesegner. Li Lesover. Li lemet de tou kiksoz. Dakor? Mersi Segner. Ki revelasion to ena lor Zezi? Eski to pe les li revel limem dan to lavi? Alor, mo bann frer, mo bann ser, li tre inportan, sinon lavi kretien pou vinn frazil. E mo pa ti a kontan, mersi Segner, legliz kot mo pe fer paster, lavi bann kretien zot frazil. Non, bann frer, bann ser, mo pa le ki li koumsa, mo bann frer, mo bann ser. Mo le ki, glwar a Die, nou afermi, nou konn sa Segner la e nou kapav dir kouma apot Pol, "Mwa, mo kone dan kisannla mo'nn krwar." Eski zot la mem la? Mersi Segner. Alor, mo bann frer, mo bann ser, trouv Zezi kouma laparol de Die dekrir li ete, kom Lesegner, Lemet. Dakor? Mersi Segner. Ou napa trouv li selman kouma enn kikenn ki'nn pardonn ou pese, kwaki pardon di pese, nou pa kapav sortir de la, me pa aret zis la. Ena ankor boukou kiksoz pou kone lor li. Mintnan, bann frer, bann ser, pou sertin dimoun, Bondie, li kapav Bondie, me pou nou, li nou Papa. Eski to konn Bondie kouma to Papa? Dakor? Nou fek sante la, "Papa, mo ador twa." Alelouya. Alor, eski to konn Bondie kouma to Papa? Eski to kapav kriye, "Abba, Papa, Papa seri"? Kouma dan Romin, le sapit 8, Labib dir nou Lespri de Die, li rann temwagnaz dan nou leker ki nou bann anfan de Die. E li fer nou kriye, "Abba, Papa." Eski to kapav kriye, "Abba, Papa, Papa seri"? Mersi Segner. Eski Die li koumsa pou twa? oubien li lwin avek twa. Non, bann frer, bann ser. Se twa, mersi Segner, ki bizin deside. Pou sertin dimoun, Zezi kapav enn kikenn ki'nn mor lor lakrwa. Pou zot, se enn kikenn ki'nn mor lor lakrwa. Me pou mwa, non, se mo Segner. Se mo Met. Zot la mem la? Mersi Segner. Bien, bann frer, bann ser, pou sertin dimoun, Zezi, wi, to konn dir, wi, be bann enn ti krisifie li, non. Sa, se seki zot kone lor li. Me pou mwa, mersi Segner, li'nn mor pou mo pese. Dakor? Li'nn donn so lavi pou li sov mwa, se mo Sover. Li'nn resisite pou li regne dan mo lavi, se mo Segner. Dakor? Alelouya. Pou nou, li bizin koumsa, mo bann frer, mo bann ser. Alelouya. Alor, bann frer, bann ser, fode pa pou ou trouv Zezi parey kouma lemond. Non, bann frer, bann ser. Ena plis ki sa pou kone lor Zezi. Dakor? Les li vinn ou gran frer. E li deza ou gran frer. Ou plito les li revel li dan ou lavi kom ou gran frer. Dakor? E sela, li tre inportan. Kan Bondie li revel limem dan ou lavi, kan ou kone seki Bondie li ete pou ou, koumadir ou posed Bondie lerla. Non selman li, li posed ou, Bondie apartenir a ou. Zot pe konpran mwa la? Mersi Segner. Et mon Dieu, ou nepli dir Bondie pou pourvwar. Lerla mem ki ou fer parey kouma apot Pol. Et mon Dieu, pou mwa sa Bondie la. Zot la mem la? Mo donn ou enn deziem lexanp pou pli konpran. Dan le Psaume 27, David li dir, "L'Éternel est ma lumière." Li pa zis lalimier la, mo lalimier sa. Mo posed Bondie. Bondie apartenir a mwa. Zot la mem la? Alelouya. Ouver ou Labib dan le Psaume 27, le verset 1er. De David, "L'Éternel est ma lumière." Li pa zis lalimier la. Li apartenir a mwa, a mwa, a mwa. Mo lalimier, mo Segner. Zot kone ki Marie dir, kot sa zot met mo Segner? Pou mwa sa Segner la. Dakor? Kot sa zot met mo Segner? Pou mwa sa, mo Segner. Li pa dir, kot sa zot met le Segner? Non, non, non. Bondie apartenir a nou. Kan Bondie revel li dan nou lavi, kan ou konn Bondie, koumadir ou posed li. Zot pe konpran mwa? Kot mo zanfan ete? Si ou ena enn zanfan, ou pa dir, "E, kot zanfan la ete? Kot mo zanfan ete? Kot mo kaye ete? Kot mo loto ete?" Parski li pou ou sa. Zot pe konpran mwa la? Kot mo motosiklet ete? Alor, de David, "L'Éternel est ma lumière et mon salut." Li pa zis le salut la. "Mon salut, de qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur?" Zot finn trouv sa dan zot Labib? David nepli dir, Bondie limem lalimier. Bondie li mo lalimier. Dakor? Pou boukou dimoun, Bondie, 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 me pou mwa, li mo Papa. Zot la mem la? Eski ou'nn resi ariv sa nivo la dan ou lavi spiritiel? Dan ou lamars avek Die, dan ou kominion avek Die, kot Bondie li pou ou. Si Dieu est pour vous, qui sera contre vous? Eski zot la mem la? Si Dieu est pour nous, li bizin vinn pou nou sa Bondie la. Me li pa pou vinn pou twa si to pa gagn revelasion lor li, si to pa konn li ase. Alor, bann frer, bann ser, Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Lerla, personn pa pou kapav vink twa, parski to kone seki Bondie ete pou twa. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Zot la mem la? Mersi Segner. Nanye pa kapav vink twa lerla, parski Bondie li pou twa. Mersi Segner. Si to viv lwin avek Die, Bondie pa pou kapav vinn pou twa. Me kan to viv pre avek Die, lerla koumadir to posed Bondie. Zot la mem la? Mersi Segner. Bondie li vinn pou twa lerla. Li vinn pou twa. Mersi Segner. L'Éternel est ma lumière, ma lumière. Pou mwa sa, lalimier la. Alelouya. E Lesegner li dispoze pou revel li dan lavi ninport kisannla. Me ena enn leker aswafe, dakor? Ena enn dezir pou atann dan so prezans kom Simeon, dakor? Lerla ou pou trouv kiksoz arive. Bondie, mersi Segner. Lerla pou dir, "Et mon Dieu." Mersi Segner, mo Segner. Alelouya. Ou langaz li pou sanze. Parey kouma Marie, kot sa zot met mo Segner? Mo Segner, pou mwa sa. Zot la, mo Zezi. Li pa pou zis dir Zezi, Zezi la. Pou mwa sa Zezi la. Eski zot la mem la? Ouver Labib, bann frer, bann ser, dan Jean le chapitre 20. L'Évangile selon Jean le chapitre 20, le verset 16 et 17. Nou pou lir. Alor, mo pa'nn lir bann verse avan, les mo rakont enn tipe avan nou lir. Labib dir nou koumsa, bann inn krisifie Zezi, bann inn met li dan le tonbo, Zezi finn resisite, e Mari pe al kot le tonbo pou li al regard Zezi. La kot dan bann lezot levanzil, bann la dir, Mari pe al regard o tonbo, ebien avek lefam, et cetera, et cetera, pou zot al anbom lekor de Zezi. Me Labib dir nou koumsa, Mari inn retourn o tonbo, alor pou li al regard Zezi. Jésus lui dit : Marie ! Elle se retourna, en hébreu. Bon, nou lir le verse 15 pou nou pli konpran. Ok ? Jésus lui dit : Femme, pourquoi pleures-tu ? Get bien la, Mari pe plore la. Fer to plore. Qui cherches-tu ? Elle, pensant que c'était le jardinier. Mari panse ki se le jardinie ki pe koz ar li. Dakor ? Zezi ki pe koz ar li, e li dan so panse ki li pe panse, sete le jardinie ki pe koz ar li. Dakor ? Le jardinier lui dit : Seigneur, pardon, elle, pensant que c'était le jardinier, lui dit : Seigneur, si c'est toi qui l'as emporté, dis-moi où tu l'as mis, je le prendrai. Le verset 16. Jésus lui dit : Marie. Li al rekonet Zezi, donk Zezi revel li dan lavi de Mari. Si Mari pa ti pros avek Zezi, Mari ti pou panse ki sete enn jardinie. Zot la mem la ? Bann frer, bann ser, boukou disip la inn galoupe apre nouvel Mari, ki Zezi finn resisite. Boukou disip inn ale, me personn pa'nn trouv nanye. Me Mari ti ena enn kominion avek Lesegner. Zot rapel Mari pe asi o pie di Segner, li pe resevwar laparol de Die. Dakor ? Elle lui dit : Marie ! Elle se retourna. Kan Zezi pe koz avek Mari, Zezi revel limem dan lavi de Mari. Dakor ? Mersi Segner. Et lui dit en hébreu : Rabbouni, c'est-à-dire maître. Jésus lui dit : Ne me touche pas, oubien pa retenir mwa. Pa retenir mwa. Mersi Segner. Al, parski mo pa ankor mont ver mo Papa, mo ena enn travay pou al fer, ok ? Va trouver mes frères et dis-leur que je monte vers mon Père et votre Père, vers mon Dieu et votre Dieu. Mo pou tou sinpleman, dan sa de trwa verse ki nou finn lir la, met lanfaz lor de kiksoz. Ok ? Premierman, bann frer, bann ser, Mari, li inn al kot tonbo, li pe al regard Zezi. Li pa trouv Zezi dan le tonbo, parski li'nn resisite. E lerla, Zezi koz ar li, dir li : Mari, ou plito, kisannla to pe rode ? Fam, kisannla to pe rode ? Mari ti krwar sete le jardinie. Dakor, lerla Zezi revel li. Zezi dir li : Mari. Li pa selman enn parol sa. Ena tou dan sa parol la. Ena lintelizans pou konpran, ena sazes pou konpran, ena revelasion tou ladan. Dakor, le verse 16. Nou relir le verse 16. Jésus lui dit, kan Zezi pe koz ar li, sa, so parol, bann frer, bann ser, ena lavi ladan. Mari fini konpran. Zot pe konpran mwa la ? Vwal la anleve tou. Bann frer, bann ser, se enn revelasion ki Zezi pe aporte dan lavi de Mari. Dakor ? Si Mari pa ti pros avek Zezi, bann frer, bann ser, Mari ti pou krwar ki se le jardinie ki pe koz ar li. Me bann frer, bann ser, Zezi dir li koumsa : Mari ! Zezi pa'nn dir li : Momem sa, kisannla to pe rode ? Zezi pa'nn dir li sa. Tou sinpleman, Zezi inn pronons so nom. Mari ! Li'nn fini konpran boukou kiksoz. Akoz sa mo pe dir ou, ena tou dan parol ki Zezi inn dir la. Mari ! Dakor ? Li'nn fini konpran boukou kiksoz. Mari. Dakor ? Parfwa pou fer enn dimoun konpran, ou bizin explik li A a Z. Me kan Zezi dir enn sel mo, bann frer, bann ser, lintelizans dekale, nwarte disparet, ou lintelizans eklersi, ou konpran kouma bizin konpran. Kan Zezi revel li dan ou lavi, ou fini konpran ki maladi pa vinn de Die, maladi inn fini vinki, me ebien lagerizon se ou partaz. Enn sel parol, enn sel mo, ebien le santenie romin dir : Dir enn sel parol, Segner, mo serviter pou geri. Zot pe konpran mwa la ? Enn sel mo. Enn sel mo ki Zezi li prononse devan le tonbo de Lazar : « Lazar, sort ! » Mersi Segner. Labib dir nou koumsa, le mor, lie par de band. Labib dir nou Lazar sorti debout, gloire à Dieu, devan le tonbo. Zezi dir : « Larg li, les li ale. » Eski zot la mem la? Ou pa realiz pwisans ki ena dan laparol de Zezi kan li et prononse lor ou lavi, kan ou lizie ouver lor seki Bondie pe dir ou. Alor, bann frer, bann ser, mersi Segner. Zezi li dir : « Marie », inn tou sinpleman dir li Marie, inn zis pronons so nom. Aleluya. Mersi Segner. Bann frer, bann ser, Die inn deza, mo krwar li inn deza koz ar ou. Aleluya. Enn sel mo ki Bondie dir mwa, ena boukou kiksoz ki mo konpran. Mersi Segner. Dir Bondie revel li dan ou lavi. Aleluya. Mersi Segner. Zezi pa'nn bizin dir li : « Marie, mwa sa, Zezi sa, kifer to pe panse mwa enn zardinie? Hein? Mo pa ti dir dan mo parol ki mo bizin mor, mo mem le Fils de Dieu, mo mem larezireksion, lavi. Mo pa ti dir sa, mo bizin fini mor, et cetera, et cetera, le trwaziem zour, mo... » Li dir : « Marie. » Ena tou dan sa parol ki Zezi inn prononse la. Elle se retourna et lui dit en hébreu : « Rabboni », c'est-à-dire maître. Dan enn sel minit, so panse sanze par enn revelasion. Zezi nepli enn zardinie pou li, Zezi vinn le Segner dan so lavi. Zot pe konpran mwa la? Enn sel revelasion ki Bondie akord ou. Povrete disparet, mankman disparet, mo pa kone ki kiksoz pe dominn lor ou lavi disparet, e se laviktwar ki manifeste dan ou lavi. Enn sel parol ki Zezi dir ou, aleluya, le soz li sanze. Mersi Segner, pou li, li nepli trouv enn zardinie, pou li, sete so Segner. E deziem kiksoz ki arive, Labib dir nou koumsa, si zot pou lir dan Ebre, ou plito dan Matie, le sapit 28, li galoupe avek zwa. Avan, li ti pe plore, hein, so larm sanze an zwa. Par enn sel revelasion. Dakor? Larm la sanze. Ou larm kapav, Bondie kapav swiy ou larm. Napa krwar ou problem tro gran. Zot la mem la? Napa grosi ou problem. Ki ou grosi ou problem? Enn sel kout Bondie kapav swiy to larm. Pa mem dan 1 minit. Aleluya. Kiksoz sanze par enn revelasion kan Bondie revel limem dan ou lavi. Dakor? Mersi Segner. Kan Bondie revel limem dan ou lavi, kiksoz sanze. Mersi Segner. So larm, so tristes disparet, li arete plore. Mersi Segner. Ena bann pler, ena bann larm ki ou bizin verse pou bann seki pe soufer, me si ou pe plore lor bann kiksoz initil ki Bondie pa'nn demann ou plore, Bondie kapav sanz sa an zwa. Ou bann lapenn, ou bann traka, dakor? Bann lakrint ki ena dan ou leker, li kapav sanze sa. Dakor? Nou, parfwa, nou dir, petet dan 6 mwa par la, li kapav, non, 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 asterla mem li kapav sanze la. Enn vizion kapav sanz tou. Enn revelasion kapav sanz tou. Zot la mem la? Li kapav sanze la. Li pa difisil. Non, non, li pa difisil. Pou mwa, li napa difisil. Pou Bondie, li napa difisil. E fode pa ou krwar li, li difisil pou ou. Bondie pa la pou rann kiksoz difisil. Labib koz la simplicité de l'évangile. Mersi Segner. E Marie, li galoupe avek zwa. Ou plito dan Matie le sapit 28, Labib dir nou li retourne avek zwa. Avan, li ti vini avek tristes, me kan li ale, li al avek zwa. Enn rankont avek Zezi, li pou sanz zot tristes. Zot la mem la? Mersi Segner. Kifer bann kretien parfwa tarde pou konpran, ebien, laparol de Die? Hein? Kifer parfwa zot persiste pou res dan sa tristes la? Kifer zot pa le krwar ki Bondie kapav sanz kiksoz dan zot lavi? Kifer zot pa le, zot reziste Lesegner? Kot sa rezistans la sorti? Si enn move leritaz ki ou finn resevwar de ou bann anset, renons sa. Nou pa kapav reziste Bondie. Zot la mem la? Mersi Segner. Alor, bann frer, bann ser, Labib dir nou pe sarye dan sa vaz de ter la enn gran trezor. N'est-ce pas vrai, dan 2 Korintien, le sapit 4, le verse 7, enn de bann kiksoz ki anpes ou gagn revelasion, se ou laser. Ou pa le krisifie ou laser. Mintnan, bann frer, bann ser, enn zour, Zezi poz kestion, dir avek so bann disip, ki zot dir mo ete mwa? Ena pe dir mo Zan Batis, ena pe dir mo Zeremi, ena pe dir mo enn parmi bann profet, mo Eli, me zot, ki zot panse? Ki zot dir ki mo ete mwa? Alor, ena pe reflesi, lerla Pier, li gagn revelasion. Li dir, tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Eski zot la mem la? Ki Zezi dir li, c'est pas la chair et le sang qui révèle toi ça. La chair et le sang, li inkapab pou revel twa Bondie. Akoz sa, aret viv par la chair et le sang. Aret et charnel dan to lamarsh avek Die. Dakor? Se pa la chair et le sang ki pou revel twa Die. Krisifie laser ek so bann pasion, so bann dezir. Ou bizin krisifie laser. Dakor? E Labib dir nou koumsa, e Zezi, mersi Segner, dir avek Pier, apre revelasion, ena rekonpans ki vini, dir Pier, tu es cette pierre, sur cette pierre je bâtirai mon église. Lor sa revelasion ki to'nn gagne la, mo pou konstrir, Pier. Ena boukou kiksoz ki Bondie anvi konstrir dan ou lavi, me li anvi revel ou kiksoz avan. Dakor? Ena boukou kiksoz Bondie anvi konstrir dan to lavi. Me mank de revelasion, mank de fondman, de baz dan to lavi. E Labib dir nou koumsa, mersi Segner, Die, ou plito Zezi dir li koumsa, Pierre, tu es cette pierre, sur cette pierre je bâtirai mon église. Dakor? Mo donn twa lekle di rwayom, pa enn sel lakle, lekle di rwayom. To pou ouver bann laport e to pou reisi, Pier. E laport de lanfer pa pou kapav prevalwar kont twa. Zot la mem la? Apre revelasion, ena rekonpans, ena promes ki Bondie li fer, ki Lesegner li fer avek Pier. To laser, li enn obstak a seki Bondie anvi fer dan to lavi. Mintnan, to lekor, li inportan, se le tanp di Sintespri, me dan sa lekor la, ena enn dezir. Labib dres nou enn lalis. Dan Galat, le sapit 5, li dres nou enn lalis. Si ou pou lir apartir le verse 16, li dres nou tout enn lalis de bann zev de laser. Ok? Ki ou bizin aprann krisifie. Ou bizin briz sa pou sa laglwar la manifeste dan ou lavi. Ou bizin krisifie sa laser la pou ki laglwar de Die li manifeste dan ou lavi. Mo donn ou enn lexanp. Kouma enn kikenn li'nn gagn laviktwar? Labib dir nou koumsa, kisannla kone tou bann verite zot paralel. E boukou bann kiksoz ki'nn ekrir dan Lansien Testaman, bann frer, bann ser, li sinbolik. Mersi Segner. Vedir li pe revel nou bann kiksoz, enn imaz de bann verite spiritiel. Kouma enn kikenn dir, dan sak liv de Labib, nou trouv Zezi. Dan sak liv de Labib, ou kapav dekouver Zezi. Sak liv de Labib, li revel nou Lekris, li revel nou Zezi. Mersi Segner. Mo pa kone kan ou lir Labib ki ou pe trouve, me sak liv de Labib, li revel nou Zezi. Labib dir nou dan Ziz, le sapit 7, le verse 20. Dakor? Ki'nn arive koumsa? Alor, ouver ou Labib, nou lir. Ziz, le sapit 7, le verse 20. Trois quarts sonnèrent de la trompette et brisèrent les cruches. Ils saisirent de la main gauche les flambeaux et de la main droite les trompettes pour sonner. Ils s'écrièrent : Épée pour l'Éternel et pour Gédéon. Zot finn trouv sa dan zot Labib la? Labib dir nou koumsa, Bondie donn Zedeon enn stratezi pou li al vink Madian. Dir, vwala seki zot bizin fer. Pran enn flanbo, kouver li avek enn po. Sa flanbo la, se Lespri de Die dan ou lavi, sa. Sa po la, se ou lekor, se ou lekor. Eski zot la mem la? Bondie dir koumsa, kan zot ariv pre avek le kan de lennmi, briz sa po la, sa kris la, briz li, e les zot flanbo alime. Dakor? Mersi Segner. To pas par enn brizman. Parfwa li bon kan to pas par bann brizman. Bondie gagn lokazion pou li form twa. Enn brizman, li kapav fer enn travay pozitif dan to lavi, kouma li kapav fer enn travay negatif osi dan to lavi. Si to ena enn leker pre pou soumet, kan to pe pas par brizman, Bondie pou travay to lavi. Me si to ena enn leker ki reziste kan to pe pas par brizman, to pou rat plan Bondie pou to lavi. Parski kan to pe pas par brizman, to kapav abandonn Bondie ale, kouma to kapav les twa et forme par Lesegner. Alor Labib dir nou koumsa, vwala seki inn arive. Bondie dir avek Zedeon, "E, mo pou donn twa laviktwar." Kouma nou kone, Bondie inn fer enn triaz. Zis 300 dimoun inn al lager, me Bondie avek zot. To kapav tousel, me Bondie avek twa, li pou fer ladiferans. To kapav ena boukou dimoun, me Bondie pa ladan, nanye pa pou pase. Dakor? Mersi Segner. Alor Labib dir nou koumsa, dan Ziz, le sapit 7, le verse 20, vwala Vwala stratezi ki Bondie donn zot, ki ena enn gran signifikasion pou nou dan le Nouveau Testament. Labib dir nou koumsa, voilà ce que le Seigneur dit avec Gédéon. Pran enn flanbo, kouver li avek enn po, li pe alime andan li. To kone dan sa, akoz sa mo dir twa ki dan 2 Corinthiens, le chapitre 4, le verset 7, nou pe sarye dan sa vaz de ter la enn gran trezor. C'est la gloire de Dieu, c'est la présence de Dieu. Ki to lizie petet pa pe anpes twa trouve. Li pa ankor ouver kouma bizin ouver. Eski zot la mem la? Bann frer, bann ser, si ou ariv kone seki ou ete reelman an Kris, ou pa pou al fatig ou lavi avek sa mond la. Dakor? Parfwa, li drol kouma mo trouv bann kretien kontan les choses de ce monde. Mo trouv sa drol. E pourtan, lemond pa'nn donn ou nanye. Zezi, li, li'nn mor pou ou. Li'nn vers so disan pou ou. Li, li'nn donn so lavi pou ou. Alelouya. Labib dir nou koumsa, vwala seki Bondie dir. Kan to ariv pre avek le kan de lennmi, kas sa po la. Les sa flanbo la alime. Les sa lekleraz la, sa lalimier la fane partou. E sonn to tronpet. Eski zot la mem la? Se sa ki to bizin aprann fer. Mersi Seigneur. Krisifie sa laser la. Les sa laglwar la manifeste atraver, mersi Seigneur, to lavi. E to pou trouve, gloire à Dieu, kouma lennmi pou tom dan lakonfizion. Satan, li pa kontan lalimier. Zot la mem la? Li kontan le teneb. Le prince de ténèbres, kan to lalimier pe briye, li galoup brit, li tom dan konfizion. To ena trouv Satan galoup brit. Bann demon ki pe fer tou letour so kosmar ek so douler, tou galoup brit ale. Zot tou dan konfizion. Dakor? Ou bizin rant dan lasam kot ena boukou kankrela, kan ou alim lalimier. Kankrela, ou pa kone, galoup gos, drwat, zot mem zot pa kone kot zot pou ale. Ou bizin trouv sa? Hein? Zot rod sime ale. E telman zot pe rod sime ale, zot mont lor ou tou. Zot abriti. Alor, bann frer, bann ser, se koumsa ki'nn arive dan le kan de Madian. Kan Zedeon briz sa po la, e sa lalimier la, li eklere, bann frer, bann ser, lennmi tom dan konfizion. Bann frer, bann ser, krisifie laser. Dakor? Mo pou aret la mem, bann frer, bann ser. Gloire à Dieu. Mersi Seigneur. Les le Seigneur revel limem dan nou lavi. Aprann konn Bondie. Ou pa'nn vinn enn reynion parmi lezot reynion. Ou'nn vinn enn reynion kot Bondie pe koz ar ou. Dakor? Sak reynion ki ou ale, mo krwar Die li koz ar ou. Sirtou si ou ena enn leker reseptif. Dakor? Ena de zafer ou kapav fer. Ou kapav pran mesaz la, met li an pratik, ou kapav met li dan enn kwin. Sa se ou ki deside. Dakor? Ou kapav pran sa mesaz la a ker, ou kapav dir, "Seigneur, mo pou aprann konn twa, Seigneur." Dakor? Mo pou aprann konn twa, Zezi. Mo pou aprann viv avek twa. Kouma ou kapav dir, "Bon, mo ferm partou, mo'nn tann enn mesaz, mo'nn pas mo dimans korekteman. Alor, Seigneur, beni paster la, beni tou mo bann frer e ser, mo al mo lakaz." Epi sa, oubliye mesaz la. Napa fer sa, bann frer, bann ser. Dakor? Ebien, nou pe viv dan bann tan ki de pli an pli pou vinn kritik, me seki konn zot Bondie, zot pou fer ladiferans. Dakor? Seki mars avek Die, Die pou defann zot, pou prezerv zot. Labib dir nou koumsa, "Mwa, mo pou fer ladiferans ant bann kikenn ki konn mwa e bann kikenn ki pa konn mwa." Napa form parti dan sa group ki pa konn Bondie la, ki konn tigit lor Bondie. Napa fer sa, bann frer, bann ser. Fer ou mem dibien, aprann konn Lesegner. Les nou met nou debou. Alelouya. Ou repet apre mwa sa lapriyer la de tou leker. Si ou anvi repete, ou repete. Alelouya. Mersi Seigneur. Si ou'nn deside pou konn Bondie, ou repete. Alelouya. Repet apre mwa, dir, "Seigneur, mo dir twa mersi pou to parol. Mo rann twa gras. To parol dir mwa, kan mo gard to parol, twa ek Leper pou vinn demer dan mo lavi e to pou revel twamem dan mo lavi. Seigneur, anlev bann vwal de larelizion, bann vwal ki lemond inn mete lor mo lintelizans, anleve dan le nom de Jésus. Seigneur, mo napa le et kom Toma, me mo le gagn enn revelasion lor twa dan le nom de Jésus, afin ki mo lavi dadorasion li reel, li vre devan twa. Mersi Segner. Segner, mo pou kontign atann dan to prezans, o nom de Zezi, parski mo kone ladesepsion, li napa pou mwa. Kan mo atann kiksoz de twa, avek laperseverans, lafwa, to reponn a mo dezir. Segner, mo pa le selman tann kiksoz lor twa, me mo le viv to prezans, eksperimant to prezans dan le nom de Jésus, de sort ki mwa osi, mo kapav dir, Dieu est ma lumière, Dieu est le soutien de ma vie. Jésus-Christ, li mo Segner, li mo Met, li mo gran frer. Dieu, li mo Papa, e mo kapav kriye, Abba Papa. Mersi Segner. Segner, mo pou krisifie laser. Dan le nom de Jésus, mo pa pou les le vwal de laser blok mo lintelizans. Mo pou krisifie laser dan le nom de Jésus, parski mo anvi to laglwar li manifeste dan mo lavi, o nom de Jésus. Mersi Segner. Mersi Zezi. Amen. Mizisien koral, zot vinn par devan. Mersi Segner. Nou pou sante de tou nou leker. Que ma vie soit par ta bonté.